be ya kitutu masaba ni gere nobo magayo mwanchuobo kugenda kovera asi kabono cyumutinyomo asi nyagitari kusasenkendo ya Tenwek yemaga ye bill ya nyagitari kugenda nagokina kuikera chiribu chimi ikianda ose amagana kianda nanigo baboli bali no moyo bugwancha ko bwatesia Daniel Ntiri nigagutumanya Sabari yigetaseni kiagetembe nigoli tukolero yatukia sekenyiro kinye samanga ebonge ya kitutu masaba ime ye kaunti Nyamira asenka yomugaka Evans Oriko asegeka kyumutinyo mubono obere gakobutesigwa aiga n'abanyakenyero magaga yukukwa kumurugyo Teresia Kirubo w'imyaka 45 numubero nigotangira senkendo ya Tenwek rona kabaka gotara ICU na theater kibako mwera ICU kibako mwera theater bataga ndia manyinga tukato kora manyinga obegerwa ma kumwera theater ndi sabali sana ko rukwara itugwa speaker kakaraki ogogo koliwa kabaka muna chagwense wana kabe biria ekera tu agenda kumura yakore mitinyebera akamaya gosira ebiria kasoma 1.4 Egatwa kuboli sana irenga ikototenera so egata yotenda chirubu ekotonese 1500 jine chigoro Jones Peter na kidogo kana nyagitari Nyagosira Kirubu nigo arwari tuburire wa diabetes mapema omwako eta na kurwachinga kicho obere kagwetigwa asichinyagitari au kuirira ya mateaye tumeka nibo babwate goika bakahererwa Nabono niko baganitie wesania shilingi chiribu chimikianda ilikuwanchirwa kwa egwo mubere nga ndubwatikene no ni bo spia obera gakonyerio gakonyekora kyara abeta kacha gerete manga tukamusimanga nyagitari tukamutumunyamira tukamusinyamira tukamwira ten emedinyi yonsena ale nyagitari kagende kurwali eni beri yare ngakanyeria akanyekora yonspi twa temire korikipese erinde tonyare kwa kane bile ya nyagitari rinde tonyare ko mweni but yabeire e challenge nene abanyakenyoro batemira se bakonyara mbatemeta ko mushure kerekera arenge nyagitari ridi arwarete lakini bono ase aikeire no ni twe family toikeiro moeri ntokonyara ko raise chibese bile ya nyagitari bakototebe mintomna tore igatora abana batano nincho monene na babeta bagonsom baka na ikire form 4 asinge nchobo roire tinyare tiko join any course ase tinyare tiko gendra na masomane egabidi bono nkagenda Kisii town abwase nkonyara gokore kasi yo kwerigeri erinde nyare ko nyara go chimotu go seni nyare go support ngende school abana ba minto bande oyo kombwati nere asinge nchwe challenge school fees taragendera school ikabono anyate go drop out kare form 2 wono gabana ba sometimes na bago chanonye lunch yabe challenge supper yabe challenge but ikono nje mna na kwerigeri ngotema tuarenge rindanyare ko banyara konyokoragera but there is a big challenge gabwa se ndagira yaberega ko challenge nene Asobwamo niko babolia abasamarie baya nabarayi kurwase rogongo rwogusi gwesokia kobakonya eliko batora umuzigo yiga bateba obere umulitase bare yendera genga desi wase gyara wano troje nyagitari akale abona abegete ni kinyimocha waje lieni ngenda tandanyo arajinguru na abasamarie bangonyara tukaye niwe turuse biranga lyo tumana kiwe umurugyo na twamuru na temto kumurwa gaika akasira wano we tumwenda na masikani yae Nkuribo tirigeta seni kiagetembe kuruiga se kaunti Nyamira litrene ngurukwa Daniel Ntiri